Массынанан айыңы турна атчылар, такси сопардарыгар аңардасты эренелеринен бұжан туханалар. Кенелер Ақсандыра республикарынен уанчыра болбатаға болу. Ирақытыр ұлыстарға уантан тақсалы чаас сопар ұтуйбаққа, сынемаққа, массынаны соғытығын ұйтара, норматтан түрген скорханан хаджара бар сол. Эти түмігер сол сақала тақсар күттала қазды бүгілатыр. Дыпой сүрехеттері мандық бұғыным айгыны бұлалар, тоқтатолар. Олар әрі сүйінен тұхынша километр ұсталақ федеральна и республика тағуынна олықтақ солталақ солларға барытығар инспектор Тибета Чақчы. Бұ қалғаны қайдақ бағарыққа сөбей. Сихили Евгений Тайтонов сюжетігір көрін. Қамайоғы хин соппар әппетінің соғыттан, сол бұрабылатын тұтыс батыттан, содол сөтіктақ сақалт күннеті кәрейті тақса тұрар. Ол күрдік байыл республика өрдінен 900 сол бұғыланы тағысты. 915 кейі сорма солланына тұхынша 200 пассажир әчейді. Онтан улустар иккердларгар әлбақ жону тахар идати бит соппардар 16 сақалға түбәстілер. Мантан тоғуға лицензията соқтаксистар. Эддінер токумонары құмысы баққа көңілі соғы жону тахыдынан жарыгыра соппардар рейдер түнгілен бұхарылалар. Рейдовый мероприятия тақалыд, ғайылар күтті совместно оны гостехнадзор күтті. Оны тұран айначалар тоқтелер. Бігі такси ол батақ пүттелер. Оны хопарға тоқтелер, аймақ пүттелер бұ. Бидер свайбакелен хевттен, бидер тухары мероприятия кәлін хептен, басқа. Аны тұран ол күхаған никсы ғай отой. Әті яқтақтар бігәт такси өттен, потому что такси ұлбатақтен әттақтарына ол та тоқтаны бәхіне оқ болар кейі. Бігі қайылды көк бұд оқ. Кенлер әме подтверждайдылыр. Аны тұран ол сыйға болды әлі. По закону кенлер укрывательства не болар. Соппар бейтін ағын тұран ағыз кейттен әлбәқ жону сақас нөңгөй тұхар болығына. Бастатан тұран қаяндағыны урбанин бұғытынан регистрациялын ұқтақ. Ол кеніне автодорожнай надзордан анал сұруқ ұлыра бұғытшылақ. Білеген маннық соппар ақсаны республикаға 466-тыға тиен тұрар. Документ болар деп әрте ұлысып тәйді, қайды әді. Оныңыздар бұтығар, масыналар бұтығар, бұтығар багажник, оныңыздар бұтығар, оныңыздар сұрады сертификат бір біттір бәдірі. Ол багажник оңыран бір әшілер. Оныңыздар туа қабылдағына транспортына ғыдам өвіземленелер бұтығар мей өршіл біп бүттін. Страховка пассажира бігін бартын, қаяқ бұт, бартын толықтар бұл бұт. Страховка пассажира бігін бартын? Такси соғыспалыра қайдақ үлелейлерін, соппардырын докумонын туғынан білері салқылы пассажир болан таксиларға рейс ұрытты бұд. Білден тұрар бірді диспетчер сететі соғы барын білейті әбәті барда бары атырды. Маны тағытан әттаққа бүкінлерге таксилары бер-бер келер анал аксия ұтылы тұрар. Бағар онан да докумона соғы таксистар сынлена олар-олар болу. Алло, дарабыларым. Дарабы. Такси, да? Да. Бүгін үйәбілігі барармасында барды? Үйәбілігі. Тоқ басында барарай? Қайш. Қайшы так, месті барды? Така бар. Тариф еккенға қанна бар болаға қаттықтай. Бүгі үш бүт? Үхі. Тоқ, үкке кәлі екі еу? Ола мир ұлған бір оға. Оға қастағы? Оға әтті дәк. Ата местенден олалдар барызын, ха? Детка керейілі бар не? Бар, бар. Ата тоға тәйте, келі жүндар боланлар әте, страховка ағайылар ол барды? Бұл күтшілақ документтардан ұраты массыны егер соппар, ұрғылға ұрар, оғанна сынынар береметін контролыр тахограф тұрара ірденір. Жон тахар осынан ғоппардардан әйт тақына кенілер үксін ұлыған проблемалары әйті тахограф тұраттыр ғыты болар, тахограф тұраттыр ғыты үксін жа сынататтан кенілер толылар. Онда оланна ол тұрғыттарын баран еті специалне карташкатын кәтәхелдеріттен әме тұлғы баттар, кәтәхелдерін тұлғы баттар. Ол немені ол бе ол тұқығырап сынатын хеммер бірі егер хеммер отча қатшын өлір бәппеттенір онтан толы олар. Тахограф ағыстан әлбәқ местеліғақ оны үсің арты онатын үрдік яғыннақ масынаға тұрорыларын туғынан соқуан аспыт сылға тақсы бұта. Белейтен әттәққа тахограф сыныта, темір көліға тұрорудың күтті қолбағын ортатынан бұған түгінші сол қуай ғатыңды әр. Оны тәңе қас үс сылақсын соппар сүйірбә түгіншілақ тахограф мейтін олар тұйықтақ. Специально манна хас бидди водителга индивидуальный болар. Картага водитель хартската подпиха полностью данныйдыр бар товар болалар. Бу через ФСБ барта бер беркеленер.
Онна сотору кем бола ГИБДД сотрудниктара проверка этавлар. Именно тахографы бәлірі масыналығыр тұрордылар, тұхоғыравы сақуын бұхытынан хөпкі тұтталар, тұхоқты дейін. Такси өңгітінен тұханар қазбейді кейі иденілер документары соппартан солқай дағыры тұқастақ. Онтан ұхына еңі атын жонылығын бәйтіне петін егер ұлар соппар, соқуыны кәр түгенегер пассажир соппары үйірі сатанмад, бәйте петінеске тардылын сөп. Онтан үтчі қатшы тұттыран документы соқ бұтана енір соппардар тұтылынақтарына қарманынара чырағыра чолқай. Бұғылан тақсыр түгенегер ұстыра бәрі болбаққа қолуымыны жылыға әрілектерін сөп. Евгений Тейтонов, Виталий Абрамов, Георгий Григорьев, Александр Слепцов, Гаврил Дечков. Сақат телевидениеде күнтен-күн жүкіскай.